Horas ma di hita saluhutna, pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojahatan tu Silalahi Nabolak. Horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di las ni rohanta. Dilehon Tuhan hasehaton do parsaoran hita di sekretariat Silahisabungan siualu turpuk Provinsi Banten di borngin on. Martaringot ma i tu na laos parsiajaronta, na laos patawaran ni gurunta tu hita. Asa rap hita umboto saluhutna ruhut-ruhut ni paradaton, i ma kerangka na marhori-hori dinding. Untuk kerangka na marhusip. Alani i tu hita saluhutna, tadeon ma rohanta, taihuthon ma aha hatorangan ni gurunta. Jala partingkian on pe pinasahat ma tu Ompu Deben. Mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojahatan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta parhundul nangkin, i ma kerangka acara marhusip. Di hamu amanami, porlu patorang nami saotik. On i ma kelanjutan manang udut ni acara dung sae patua hata. Dung sae acara patua hata. Porlu pasahaton nami tu hamu amang, bahwa acara patua hata dohot na marhusip on sasintongna berbeda do konteksna, ate, berbeda do. Asing do acara na patua hata, baru asing acara na marhusip. Molo na jolo, asing-asing be do partingkian ni on. Olo do patua hata di bagasan sadari on, marhusip diulahon di ari-ari na mangihut, olo do di bagasan sabulan, boi manang 2 bulan tu ari-ari na naeng ro. Alai, alana di parserahan on, ringkot di angka partingkian, jala mura ganup do papunguhon angka tutur na laho sigokkonon mangulahon songon on, alani kesibukan do ia sude. Jadi, dipasada ma acara i on, i ma seolah-olah sada ma patua hata dohot marhusip. Kan i do? Alani i do adong istilah ulaon 3M inna. Aha 3M on? Marhusip, martumpol, molo huria na martumpol, dohot martonggo raja, manang marria raja. Laos adong mandokkon istilahna 4M. Mangain, aha dope? Marhusip, martumpol, dohot martonggo raja, marria raja. Laos adong na mandokkon 5M. Bisa bertambah sini. Mangain, marhusip, martumpol, martonggo raja, marria raja, dohot mararisan. Jadi, gabe istilah-istilah on gabe tamba-tamba. Nah, gitu. Bah, molo songon i do, i dia inganan ni marpatua hata. Ndang mungkin diulahon parhusipon, nunga ndang jumolo dipatupa acara na patua hata. Artina, na patua hata on, pangkataion ni naposo dipanangkok gabe tu hata ni na dua-dua, na marsintuhu. Ate amang ate? Na i ma na patua hata. Alai songon di pangarantoan nangkin, songon na nidokkon nami on, ba, seolah-olah dipasada ma on, mamereng hita di angka partingkian, dohot angka lan na asing, seolah-olah taanggap ma on sada. paket. Sasintongna ndang sapaket i, asing do i. Alai jala materi ni sihata pe asing do na patua hata, di na patua hata dohot asing di na parhusipon. Asing do konteks ni pangkataion disi. Nga tangkas taboto ate, amang ate, jala nunga taulahon i. Jadi, ro tong seolah-olah ini sarupa, padahal asing do patua hata, asing do marhusip. Jadi, alana seolah-olah di pangarantoan on dipasahat i seolah-olah na i do ni sapaket i. Itu berbeda paket karena konteksnya berbeda. Amin. Nah, songon na nidok nami nangkin on, bahwa ulaon marhusip on i ma kelanjutan ni dung na acara patua hata. Ate, amang ate. Nah, dipatupa hami on tu hamu angka amang raja, asa adong do bohalta, asa adong do bohalta be na mangulahon ulaon marhusip. Ate. Jadi artina ndang adong hata na mandok ndang boi au. Artina ndang adong hata na mandokkon manjua. Ndang pernah ada istilah manjua dison. Singkop siap hita na ro tu sekretariat on. Alana pelurutta nunga cukup. Ate, amang ate. Jala sahali nai hudok tu hamu amang, molo secara ilmu didaktik, didokkon molo aspek afektif dohot kognitif di hamuna nunga cukup. Lobi sian cukup. Au yakin nunga lobi sian cukup. Alai na dituntut hami sian on, i ma aspek psikomotor, implementasi. Ate, amang ate. Laos ditambahon hami di hamu angka amanami, silahkan berbahasa dengan kreasi, kreasita. Alai dengan catatan tetap pada koridor bahasa adat. Ate. Molo tung tabuat bahasa-bahasa hasonanganta siap ari, siap ari, tetap ma angka pangkataion di koridor bahasa adat. Mauliate ma amang, molo dibaen hami dison, adong ma motif do dison, i ma tahapan-tahapan ni na laho marhusip on, holan 24 tahapan do. Ate, holan 24 tahapan do. Umgodang do tahapan di na patua hata daripada tahapan na marhusip. Ate, i ma bedana. Sahali nai hudokkon, konteks materi sihata di na patua hata, asing do dohot konteks materi na dihatai di tingki marhusip. Nah, tabereng ma na parjolo. Dung dioloi parboru pangidoan ni paranak na patua hata nasida, i do. Tong i, au ro sipata, do. Parboru mandokkon, ima boru. Au ro sipata. Ulos adong be, sai tatutup. Tarlobi songon ari Sabtu, godang angka pesta. Sai tatutup ma, nda. Olo do songon i. Alai i angka bahasa-bahasa gaib raja do i do. Nda? Gaib raja do i. Tontu nuaeng alusan ni parhata ni paranak ma, ate, i ma poin nomor sada. Raja parhata ni paranak a. Parjolo mandok mauliate. Mauliate ma di hamu raja nami. Nunga malambok pusu dohot lam na asing. Boto hita paganjangkon i. Ndang i do? Dung tadok hata mauliate, baenonta ma pangidoanta. Mangelek, marpangelek, boan dope marpangelek. Dohot hata huhuasi, dohot suara na marhuhuasi. Unang manonggak, goarna pe na mangelek. Ndang huboto, adong do hita mangelek manonggak? Adong ate, adong ate. Ah, amanta Parise son dia. Jadi sipata manonggak, ari mampeku dari enggak ate, amang Parise son dia. Apa ate, Pak? Iya. Iya. Jadi mangelek ma pihak paranak tu pihak parboru. Ima baenon, mangelek ma asa laos diuduti ma tu parhosipon na gogo. Dan i do, ima poinsa na. Ah, sada A, sada B. Baru masuk ma hita tu poin dua. Dialusi raja parhata ni parboru ma. Jadi do, alai andorang so dialusi parhata ni parboru, jumolo do raja parhata ni parboru mangido pandapot tu angka sada, tu dongan tubuna, baru tu boru, tu bere, dongan sahuta, baru dipasahat ma alusna tu raja parhata ni paranak. Ate, dioloi do manang daong. Kan adong dua alus, alus kan adong dua. Dioloi do pangidoan ni paranak i, manang ndang dioloi kan i do nuaeng i. Ah, alai padomu na dioloi. Ate, ah, ima poin tolu i non, raja parhata ni paranak. Ndang i do, mandok hata mauliate, ala dioloi parboru pangidoan ni nasida, ima na marhusip-husip na gogo. Ate, adong i diuduti ma muse ima be. Manariashon konsep. Ndang i do, tontu songon dia cara mandokhonon, nga taboto be. Tarsongon ma konsep nami raja nami. Parjolo. Sihatanna, ndang i do. On na normatif ma jolo ate. Annon baenonta do angka na asing ate, dia adong pangidoan ni hulahula i non, manang pihak parboru i. Alai na normatif ma jolo tabahas. Sada. Alai andorang so ditariashon paranak konsepna i, somalna parboru marsuru parboruna asa dicatat. Di hamu boru nami asa surati hamu angka pangkataion di tingki on, ndang i do. Pola ate, songon i disuru kan, somalna ate. Unang lupa. Ya, ditariashon ma. Sada, na porlu sipasahaton ni paranak, na parjolo, ndang dao on sian na marhori-hori dinding i ate. Goar ni ulaon. Aha goar ni ulaon? Taruhon jual do, alat jual do, laos ulaon sadari. On do na parjolo ate. Baru na parjolo. Godang ni sinamot sipasahatonna. Somalna on mangelek nasida songon i ma raja nami. Molo taringot sinamot ni boru ni raja i, marpangidoan mangelek hami, pasinamot nami hibul ma. Molo uli roha ni raja i, laos disi ma notaris nami non bilang-bilangna. Ndang i do? Bilang-bilang. Ate, boi do songon i. Nah, adong na mandokkon langsung dipaboa godang sinamot i. Ndang i do? Dia do na denggan on. Langsung do dipaboa manang mangelek parsinamot na hibul ma hami. Dia na denggan amang. Tontu roha ni na denggan na lebih beretika, mangelek ma jolo parsinamot na hibul ma hami, unang tor dipaboa balga ni sinamot i. Ate, asa adong annon dalan ni parboru mangida pandapot tu angka dongan tubuna, panungkulion sian boruna, boru bere, songon i pandapot na sian dongan sahutana. Ate, unang tor dipaboa bilang-bilang ni sinamot i. Baru na patoluhon, suhi ni ampang na opat dohot todoan dohot panandaion tangkas do adopannami, rajanami. I ma jo. Unang jolo angkon sude. On do na tolu, on do intina, i ma jo. Ate, on do jo inti ni sihatariashon on. Unang tor jojor. Satu keluarga, on do na parjolo. Nangkin sada na parjolo. Tariashonta ma goar ni ulaon i. Aha do? Alat jual do, taruhon jual do, laos ulaon sadari. Ate, amang, ate. Dua, parsinabul daging. Mangelek ma paradaging, sahali mangelekhon ma, sahali manambakhon ma, disi ma hudana, disi ma hutuna, disi ma masna, disi ma serena, bagasan rupiah na dicetak ni pamarentanta. Tarsongon i ma na, ate. Ya, dung dipasahat halak i elek-elekna, baru mangihut ma, na mangihut i ma, rajanami, anggo so hian pangnopa, todoan dohot panandaion tangkas do pasahatonnami. Ator tariashon do i, ndang i do? Na tolu do, na parjolo sipasahaton tu parboru. Nah, songon i ma rajanami, annon pe diuduti hami. Tentuna i masuk ma hita tu poin nomor 4, amang. Raja parhata ni parboru mangalusi konsep ni paranak, alai jumolo mangido tingki asa marsitariasan nasida. Satolop do manang daong di pangidoan ni paranak i. Ndang i do, jala na biasana dison ra poin nomor 1 do. Olo sipata tarik menarik ulaon alat jual dohot taruhon jual. Kemungkinan terjadi on alana mungkin ia anak mangoli on anak siangkangan. Boru muli on boru siangkangan. I dope ra sama-sama marpesta nangkon. Dison tu terjadi tarik menarik, ate. Alai pada umumna nian, molo na binereng do. Jala naung dipatihuthon, sai mangalap do pihak parboru somalna. Molo tabereng do, ate, i ma na masa molo dison. Tiada konsep. Paduahon, molo nunga satolop palagon na parsinabul na hibul, ba, tontu di na mangihut alusan ni paranak ma, dipaboa ma, ditariashon ma balga ni sinamot i. Ate, amang, ate. Nah, sahali nai hudokkon tu hamu, amang, ase betul-betul hita mengikuti etika ni paradaton, unang antor dipaboa balga ni sinamot i. Alai mangelek ma jolo tu hulahula i, rajanami, ia sinamot ni boru ni raja i, na mangelek ma. Sahali mangelek ma. Sahali mangelek ma. Parsinamot na hibul ma. Disi ma lombuna, disi ma hodana, disi ma horbona, disi ma masna, disi ma serena, disi ma perakna, dipasahat hami ma di bagasan rupiah na dicetak ni pamarentanta. I do, da? I do elek-elek, ndang balga ni sinamot i. Alana balga ni sinamot i ma tangkas diboto parboru i di tingki na marhori-hori i, i do. Alai ase betul-betul raja pangkataion. Ate, amang, ate. Nah, songon i ma da. Olo sipata songon i ma, langsung paboa bilang-bilang. Nah, ndang i do. Ase pahatop inna, molo naeng hatop do, unang mui ulaon i. Ndang i do, mangkalasan ni na. Sasintongna molo secara etika, kurang pas do tong. Alai marpangelek molo songon i tong, hasongon inna. Ndang i do, seolah-olah pihak paranak i adong unsur paksaan tu pihak parboru. Ndang adong unsur pangelehan. Hulahula singkop elehon do. Ate, amang, ate. I do. Tata aturan ni ompunta sijolojolo tubu, ate. Na mangihut ma. Masuk ma hita tu poin nomor 5. Ate. Lagi alusi i ma raja parhata ni parange i ma. Pangidoan ni angka parboru nangkiningan i, hatahon ma nangkin on. Baru masuk ma nangkiningan i on poin onom, nga nangkin mangido pendapat nangkin on. Ya, baru poin papituhon mangkatahon nangkin, Balga ni Sinamot, nangkin nga patorang hami, ya, puluh hami patorangkon. Baru masuk ma tu poin nomor 2. Dung sae dihatahon Balga ni Sinamot i, tontu raja parhata ni parboru, nangkin on, dohononna ma, mangido tingki. Adong do hata ni situatua na mandokkon, las liat na rata dibaen hu di panituan, raja pe pinaraja, alai suhut do sibaen tuktupan. Tuktupan do da, tuktupan. Artina keputusan, gitu, tuktupan. Molo bahasa asli, bahasa Batak asli, tuktupan. Keputusan. Molo didok martuktuk, mambaen sada kesepakatan. Martuktuk, mambaen sada kesepakatan, mambaen sada keputusan. Jadi, dung songon i do dipasahat ma. Masuk ma hita tu nomor 9, i ma alus ni paidua ni suhut. Mangalusi, tontu nuaeng dialusi ma. Ma, ya, hamu parsinabungan i, tantongku do, tantongmu. Jadi do, ai boto hita sude i, jadi do. Jadi, pokokna, raja parhata ni parboru. Jadi, ro ma hata ni raja ni parhata ni parboru di poin 10, mandok mauliate tu hasuhuton, manggabehon Balga ni Sinamot i, do, paduahon, pasahat tu partingkian tu parhata ni paranak, atia adong sipangidoanna. Ai kan sarupa nangkokna, sarupa tuatna. Jadi do, songon i ma boru. Sarupa nangkokna, sarupa tuatna. Nangkin nunga dipasahat hamu. Nunga dilului hami, ate tung adong pangidoanmuna tu hami. Molo didok songon i, berarti mengarah tu ulos. Molo didok sarupa nangkokna, sarupa tuatna. Alana, angi sinamot, aha? Ulos, i do i, da. Jadi, molo pe hata i songon na marhutesa, dang i do, asa marsiantusan, nunga didok sarupa nangkokna, sarupa tuatna. Nangkin nunga dipasahat hamu. Jala nunga dioloi hami elek-elekmuna i. Tontu nuaeng ndang pola manjalo hulahula i da. Ate tung adong sipasahatonmuna. Ate tung adong pangidoanmuna. Kan i do nuaeng, ulang tung menang sendiri, singkop on aku sudah itu. Alana, sekali lagi. Angi sinamot aha do? Iya. Iya. Ma, ulos. On do angi sinamot. Ya. Ise do pasamot? Pasamot artina na parade sinamot. Ate mane? Ya. Baru ro ma poin 11. Kelanjutanna. Mangido asa sude parade di ulos. Kan i do, Pak, ya. Iya, mesti do ujung ini. Baru ro ma raja ni parboru mandok tu alusanna ma. I do hamu alusanna ulos, pos ma rohamuna. Alai apala na boi dipasahat hami, asa godang ma, dang i do. Adong mangida kearifan ni salasada marga, adong na pasahat 17, adong na pasahat 13, adong na pasahat 11, adong na pasahat sia, dang i do. Adong na pasahat pitu, adong songon i, alai tergantung i ma, alai ise pe dos ni roha do i. Ate. Alai molo pada muna do tabereng ma i non, di Jabodetabek on, 17 ma ulos erbang. Ate. Olo sipata, ala di sitorong. Non, pinompar dang i do, ielehon songon i ma raja nami. Molo mangarade do raja i non, hami pasahat borangna, raja i ma. Molo so, ma pangelek. Jadi, artina, ndang adong na patalu na manduai dos ni roha. Aek godang, aek laut, dos ni roha sibaen hasau, i do amang raja, ate. Jadi, songon i ma, masuk ma hita poin nomor 13. I ma manggabehon godang ni ulos i. Molo nunga dihatahon parboru nangkin i, asa on ma dipasahat hami bilang-bilangna, asing nian on ali ni ulos saimbang pasahaton nami do ulos tonunan sadari ate. Tontu nuaeng dung dihatahon parhata ni parboru, alusan ni paranak ma, raja parhata ni paranak ma digabehon ma. Ndang i do na dipasahat ni parboru. Baru ro ma raja parhata ni parboru. Alana ulaon i non ulaon taruhon jual do, dipasahat ma ndang i do, songon i ma amangboru. Ala ulaon di alamanmuna do. Hamu ma na manariashon angka tu dia, angka na ulaonta, i ma hata ni raja parhata ni parboru. Alai molo ulaon alap jual do, ndang i do, kebalikanna, paranak i do mandokkon, songon i ma raja nami, ala ulaon di alaman ni raja i, rade ma hami manangihon. I do tong, i do, rade ma hami manangihon. Angka songon dia konsep ni raja i, na naeng siulahononta tu na mangido. I do tong, i do. Hamu ma, hamu na songon i. Hamu ma raja nami. Jadi seolah dipaksa hulahulana. Hamu ma raja nami, na mangkatahon ala na ro hulahula nami. Kan ndang tahu. Seolah-olah ada unsur paksaan. Jadi secara etika bahasa itu udah kurang enak. Alai dumenggan ma tadokkon, songon i ma raja nami, rade ma hami manangihon angka konsep na naeng siulahononta tu ari na mangido sian raja i. Kan tahu kan? Beretika. Beretika. Asa tangkas taboto ate amang ate. Ya, goarna pe bahasa adat ate. Dan bahasa preman. Songon abang muda waktu gereja do ate. Oke lah, abang muda kita lagi. Mulai ate ma. Jadi alana on ulaon taruhon jual. Tangkas ma ditariashon konsepna, i ma nangkin martumpol di gereja on, pamasumasuon dison, masibuhabuhai manang salapan do. Tangkas do disi hata, unang adong na libre. Ulaon unjuk dison do alaman nami, ari on tanggal asa on, bolak ni alaman nami asa on, punguan ndang i do, na boi dipasahat hami tu raja i, songon ma piga hasongkaka ma, manang sekian halak, ndang i do. Baru masuk ma muse pinggan panganan dohot ulos tonunan sadari, marsinangkok i tangga ni ibana be. Atau istilah songon i artina, dos do i non marsibalos na ibana be. Boasa songon i non, alana paranak do na mamboto sadia godang undanganna, parboru na mamboto sadia godang undanganna, i ma terjadi barter ate. Barter, tukar di lapangan. Artina songon on tujuan ni non, asa ris sude. Molo paranak do paradehon tu parboru, belum tentu annon pas. Jadi molo ndang diboto paranak sadia godang gokhon ni parboru. Songon i nang parboru paradehon tu paranak annon mangalean, ndang i do. Ndang diboto parboru tangkas sadia bolak ni undangan ni paranak, alani i do kaluar istilah. Na terjadi do ketimpangan na jolo, molo paranak paradehon tu parboru, adong na so dapot. Parboru paradehon na naeng pasahatonna ulos tonunan sadari tu paranak, adong na so dapot, berarti ndang ris. Asa ris, disepakati ma, kaluar ma istilah marsinangkok i tangga ni balatukna be. Manang marsibalos na ibana be. Ndang lapatanna on mambalos langsung tu parboru i, on langsung tu paranak i, daong. Terjadi barter. Barter. I do marsibalos i na ibana be, marsinangkok i tangga ni balatukna be, artina, ndang i do, asa parboru ma paradehon na naeng pasahaton ni paranak na gabe pinggan panganan. Paranak ma paradehon na naeng sipasahaton ni parboru na gabe ulos tolu na sadari. I do artina on marsinangkon i tung gabe baluktukna be. Ate, amang ate. Asa tabo tangkas, songon i do panghitean ni haroro ni hata on.